Ног ахуырадон азмӕ цӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникумы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ахуырадон уагдон аив кӕнынц студенттӕ ӕмӕ сӕ разамонджытӕ. Цавӕр къӕпхӕныл сты ныридӕгӕн, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ӕрӕджы дӕр ма студенттӕ бадтысты ахуырты, истой теоретикон зонындзинӕдтӕ. Фӕлӕ сын ныр фӕзынд ӕнахуыргӕнӕн. Ног ахуырадон азмӕ сӕ бӕстыхай аив кӕнынмӕ бавнӕлдтой сӕхӕдӕг. Къулты сӕрст хуыз ӕмӕ ма суанг дизайн дӕр. Алцыдӕр ӕвзӕрстой сӕхӕдӕг. Дарддӕр та ахуырты цы базыдтой, уыдонӕй пайда кӕнын райдыдтой практикӕйы хуызы. 30 азӕй фылдӕр къултӕ ӕмбисмӕ уыдысты зӕронд хъӕдӕрмӕгӕй арӕзт. Нӕхӕдӕг равдыстам, нӕхӕдӕг загътам, скӕнӕм ацы этаж, объект. Мӕ сӕмӕн махӕн нӕ зӕрдӕмӕ цыди, мӕ дарддӕр иннӕтӕ чи уыдысты, уыдон дӕр афтӕ хъуыды кӕной, мӕ исты сӕхи сӕхӕдӕг скӕной. Уый тыххӕй ай у, зӕрдӕ цы зӕгъы, уый кӕнӕм мах. Алы курсӕн дӕр йӕхи хӕслӕвӕрд, алчидӕр сӕ хъуамӕ ӕрхъуыды кӕна ӕндӕр дизайн. Уыцы куысты сын ӕдзух ӕххуыс кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытӕ. Мы что-то новое учили, мы где-то у нас ошибки, что-то у нас не получалось, где-то у нас отваливалось. В общем, мы намучились. Вы не поверите, как было нам тяжело с детьми, но что-то получилось. И мы как-то вот довольны своей работой, что мы попытались, хотя бы попытались что-то новое сделать. Уымӕй уӕлдай ма техникумы корпусты ивд цӕуы хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Ууыл кусынц иумӕйагӕй сӕ разамонджытимӕ. Цӕмӕй нӕ ног аз, ахуыры ног аз райдайӕм, уый тыххӕй ӕртӕккӕ цӕуынц куыстытӕ отопительный системӕйы тыххӕй, стӕй рекреациты дӕр ремонт кӕнӕм, къултӕ, цар, полтӕм дӕр ӕркӕсдзыстӕм, кабинеттӕ дӕр, ӕртӕ кабинеты хъуамӕ сремонт кӕнӕм, цӕмӕй дзы скӕнӕм спецдисциплинӕтӕ, стӕй производственное обучение мастерскойтӕ. Ацы аз техникумы фыццӕгӕм курсмӕ райсдзысты 230 адӕймаджы. Ноджы ма ам фӕзынд ног здӕхт – цалцӕггӕнӕн машинӕтӕ аразыны слесарь. Ног ахуырадон азмӕ сты ӕххӕстӕй цӕттӕ. Калоты Дзерассӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.